Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой зындгонд ирон фыссӕг ӕмӕ поэт Чехойты Сӕрӕбийы мемориалон фӕйнӕг. Хӕсты ветеран, фидӕны фӕлтӕртӕн зондамонӕг, ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ аивады кусӕг. Абон кадджын мадзалы ӕрымысыдысты йӕ ном. Сӕрӕби у ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕй фыццаг роман чи ныффыста, уый автор. Чиныг ныффыссыныл куыста къорд азы. Роман ӕрӕджы мыхуыры рацыд 300 экземплярӕй. Мысӕн мадзалмӕ ӕрбацыдысты Чехойты мыггаджы Стыр Ныхасы ӕмӕ нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Фыссӕджы ном ӕрхъуыды кодтой ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенттӕ дӕр. Фӕйнӕг байгом кӕныны бар радтой Цӕгат Ирыстоны номдзыд фысджытӕ Дзасохты Музафер ӕмӕ Агънаты Гӕстӕнӕн. Мадзал сарӕзтой Сӕрӕбийы ӕфсымӕр Чехойты Батрадзы хъӕппӕрисӕй. Мемориалон фӕйнӕг ныффидар кодтой сывӕллӕтты театр «Сабийы къулыл». Абон нӕм ис стыр бӕрӕгбон. Чехойты Сӕрӕбийӕн гом кӕнӕм мемориалон фӕйнӕг, афтӕ хин иронау ӕнхъӕлдӕн. Ӕмӕ мах мыггаг тынг бузныг стӕм се ппӕтӕй дӕр абон чи рбамбӕлди ацы бӕрӕгбонмӕ хицауадӕй, фысджыты цӕдисӕй, мыггаджы представитель, интеллигенцийы представительтӕй. Кӕддӕриддӕр ахӕм хорздзинӕдтӕм цы мбӕлой, мӕ ацы хъуыддӕгтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр скӕной, нӕ каст сын кадджын Хуыцау сын уыцы хорзӕх балӕвар кӕнӕд. Фыста бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕй фыст роман. Мӕ ахӕм хабар канд ирон литературӕйы нӕ, фӕлӕ иннӕ литературӕйы дӕр арӕх нӕ вӕййы. Ӕмӕ тынг хорз у, мӕнӕ адӕм кӕй ӕрбамбырд сты ӕмӕ кад кӕй кӕнынц, Ирыстон бирӕ чи уарзта, ирон адӕм йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг кӕмӕн уыдысты, ирон дзырдӕн кувгӕ чи кодта, уыцы зындгонд поэт Чехойты Сӕрӕбийы фӕдыл.